everybody, welcome to Naija Daughter TV. Na who dey there, na who dey zuzu, na who dey calavant. Na who dey, na who dey there? Area, area, area. Morning view, my beautiful morning view. Yes, so make una no mind me o, eh? You guys know say when we hear good news, you don supposed to look, eh? You don supposed to, eh? And give this video a thumbs up. I appreciate all my returning subscriber. May God Almighty keep blessing each and every one of you who always come and support this lady, this girl, this, eh? All my mummies in the house, my auntie, my brother, my uncle, I appreciate each and every one of you. This news wey I wan bring come out again, so na just update about Davido. Eh? Hey, na who dey, na who dey, na who dey there? Chioma, my lover, oh, eh? You get am for back, get am for front. Na front we have in our back. My people, I say let me bring new updates of Davido. You guys know say I no get the evidence. I just talk based on rumors and based on say Davido cousin come outside to still congratulate him brother. That is what really motivates me to do that news. But here, where we reach now, I would like make una hear the good news. Now watch the video when Chioma and Davido welcome twins. Welcome twins. And Davido dad, in fact, na e dey, in fact, e dey film e grandchildren. In fact, all over his body. In fact, my people, before I dey talk too much, make una first watch am, and a big congratulation once again to Davido and Chioma. Yes, a big congratulations to them. Let's watch the video first, then let's see. Grandpa is the photographer. Hello, Atlanta. Hello, world. Hi. We're having our first car ride in Grandpa's. Our first ride is a Bentley. Hello, hello. Oh, yeah, come on in. I hope you guys hear, you watch am with your two eyes. The first news wey I bring, I hear am, that is why I bring am come my channel. Then this one na official, you know, we the social media family really show it to all that they really welcome twins. Davido really welcome twins. Davido and Chioma really welcome twins. If you are there, congratulate them, congratulate Davido, congratulate Chioma. God Almighty who bless them this bunch of blessing, he will continue to dey bless them. Now, no mind me, I don already bath. I don, you know, the vibes, like the eh, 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 eh. This Yoruba music, you know say Davido na Yoruba. I don't know if I know how to sing it very well. You guys will take it from me, eh? If you are Davido fans or Chioma fans, please like this video, share, share, share. Eh? No play with time. Share this video. Ọmọ mọmọ ṣorere tí no dára o. Hey, ọmọ mọmọ ṣorere tí no dára o. Yoruba, make una pardon me if I spoil una music. My people, I just say let me tell una, Davido really officially welcome twins. We never know whether na boy and girl or boy boy or girls girls. We never know, but we know say our brother Chioma give birth to twins. You guys know Davido fans, lovers all over, Chioma lovers all over. Eh? A lot of, in fact, many congratulations, congratulations, congratulations. It's many people dey pray, prayer from left and right. This first person say, "I cover the kid with the blood of Jesus." Amen. Another one still come, say, "Congratulations, OBO." Oh, I don't want to went and call his sister. Maybe na sister, I don't know. He say he late son go, but Davido, he make a post. Make we stop to dey attach his late son. Yes, he's still his son, but we should give him that respect of telling us say make we no dey attach, make we no attach his late son. E dey broke his heart, e dey hurt him. And this person, I still put Davido's late son. Please, let respect his opinion, let respect you know, let respect wetin he bring come out. Please, na true, you know. This one say, for your shame, ye shall have double. Look at God. Congratulations, guy. Thank you, God, for this beautiful miracle. Another person say, may God replenish all we have lost in double. Amen. So happy to. This one say, may God, you know, full everything we lost. May God, you know, bring it double, double, double. Person lost one thing. As God wan replace am, maybe double. Na money, wetin at all. In fact, e will come double, double, double. Na wetin this person still talk. Many of them, dem dey congratulate, dem dey pray. This one say, congratulations to them. This will be I and my husband. Okay, oh wow. This person dey pray for himself. Say this, he used these twins as a point of contact to herself and her husband. May God do it for you. I don't know you. As you pray, you know, they say our faith speak for us. Your faith have answered you. Your faith has speak for you. I pray as you declare it. I see this comment, 51 like. I pray God in heaven, God in heaven, He will give you your heart desire. As you seek for twins, God will bless you. Your womb will take twins by the special grace of God. Before the end of this month, you will, in fact, result will come out. As you tap from Davido twins, God in heaven have answered you. My people, many of them, they dey pray. Chioma is so blessed. Omo, last year by this time, she was mourning, and now look at God, weeping may endure for a night, but joy come in the morning. Lifetime, abi? Yes, so my people, God in heaven never say goodbye. He still do his miracle. Our Lord Jesus Christ, if you are a Christian, he never say it's finished. He's living. He still continue doing his miracle. God know anything you are passing through. God know your heart desire. God know what you are asking him in your secret place. Just open the door so that he will come in, so that you will receive, you know. Our God is there to answer our prayer. That is true. By this time last year, our sister was mourning. That is Chioma. She was mourning, but look at it. This year, God, in fact, double, double blessing. Eh? Double, double. My people, celebrate with this couple. This Chioma and Davido, celebrate with them. They deserve it. They deserve it. You know, they deserve it. I celebrate with her. This person say, Davido and Chioma are proof of this scripture. Scripture for Bible, that is 61:7. God gave them double for their shame and rejoice for confusion and an everlasting joy. God is so, so good. He said this scripture for Bible, that God take answer Israelites, you know, double blessing, double promotion, double everything. The same thing God did to Davido and Chioma. Yes, last year, bad news. But this year, God butter their bread again. Answer their prayer. My people, let me leave you now. Congratulate them. I just say, let me confirm this news to una. Say that first news no be say na fake. I don officially, you see Davido, you see Chioma. Na Davido dad, na he dey celebrate and dey happy. Una know say Davido no get mother again. Na he dey celebrate and he even measure the car wey he wan carry twins go house. E easy. Na who dey chest am? Hey! Those people wey dey carry fake pregnancy, make una go find una own. I know say musician na many girls, but please, make una let Chioma enjoy her husband. Is officially married to Davido. Na who dey chest am? Please, my people, congratulate this couple as they welcome their baby. Congratulations, Chioma and Davido. In fact, may the good Lord keep guiding them. They will grow. In fact, they will grow. You guys will train them. Then you guys will now old on their hand. You guys will now turn to baby again. You know say when you old, you now turn to baby. Your children will now be, you know, they'll start directing you. You will old. Your God in heaven will keep guiding those twins, guiding Davido and Chioma. Good news, good news, good news we go dey hear. I cover the children with the blood of Jesus. Hand of God is upon those children. Blessings of God upon those children. Evil eye will not see them. God in heaven will continue to guide those twins in the mighty name of Jesus. Pray, lead your prayer for the children. Cover them with the blood of Jesus. Cover the family with the blood of Jesus. Cover the You go bow for the result, oh. Nothing to discuss, oh.